Helo, gobeithio bod chi'n cadw'n iawn, Rhys yma to, a heddi ni'n mynd i fod yn neud llun ar y thema Dewi Sant. Felly, dyma ni, ni'n mynd i fynd ar yr ochr chwith a gwneud llun o Dewi Sant i hunan. Felly gewn ni ychydig bach o'r Eglwys Gadeiriol ar yr ochr dde, a wedyn gewn ni cwpl bach o eiriau yn mynd ar draws y top hefyd. Felly, cam cyntaf yw top pen Dewi Sant i hunan, felly ni'n mynd i fynd am hanner cylch bach ar yr ochr yma. Wedyn, ni'n mynd i fynd am 2 linell ar gyfer i drwynau. Hanner cylch bach y 2 ochr. A wedyn cysylltu. Nesaf, ni'n mynd i fynd am fwstash, felly hanner ffordd lawr yr hanner cylch ma'r i drwynau. Fe allwch chi fynd a wneud yr un peth ar yr ochr arall, fel yna. Wedyn, ni'n mynd i gael ychydig o ochr i walltau a'r barf. Felly, ni'n mynd i ddod unwaith eto yn dod lawr. A wedyn ni'n mynd nôl lan ar yr ochr arall tua'r un lle. Peidiwch poeni am glistiau. Y cam nesaf yw dod lawr y gorffen top y barf. Felly, ni'n mynd i ddod lawr a cyffwrdd y mustache. Rhywbeth tebyg ar yr ochr yma, cyffwrdd y mustache. A wedyn, lle bach yn mynd o gwmpas fyna. Does dim eisiau chi roi ceg mewn, os gewch chi hwnna fel rhyw fath o hanner cylch, wneith e edrych fel bod e yn gwenu. A wedyn mi gewch chi roi 2 lygad mewn os hoffech chi. A'r eiliau yn mynd am i fyny fel yna yn y canol, i wneud e edrych yn garedig. Wedyn, ni'n mynd i fynd am i wisgau. Felly mae gyda ni rhyw fath o hwd ar i wisgo fan hyn. Gallwch chi roi, yn amlwg achos oedd e'n ddyn crefyddol, fe gewch chi roi croes ar y bathodyn, felly sy'n dal ychydig o'i wisgo at ei gilydd. Gallwch chi ddod mewn at y bathodyn yna wedyn. A wedyn ni'n mynd i fynd ysgwyddau a lawr. Cyn bod ni'n neud yr ysgwydd o'r ochr arall, be ni'n mynd i neud yw cael e'n dal rhyw fath o staff neu rhyw fath o ddarn o bren neu ffon neu be bynnag. Felly dewch â hwnna lan i tua hanner ffordd lan i bennau. Dych chi ddim eisiau fewn stico mas gormod, so yn weddol agos ond bod e'n dod lawr fan hyn. So, rhyw fath o linell bach fel la. Yr un peth o'r ochr arall. Lawr i tu fan'na. Mae eisiau ni gael llaw yn dal y ffon yma. Felly, ni'n mynd i fynd ar draws fan'na. A wedyn, fe gewch chi roi y llaw i mewn. A i gael bawd yn mynd yr ochr arall. Fe allwch chi wneud rhywbeth fel la'n cuddio tu ôl wedyn. Okay? So sylwch, ni ychydig bach i'r ochr dde yma nawr. Dyn ni ddim reit o dan fan hyn, ni ychydig bach i'r ochr dde. A nawr ni'n gallu rhoi yr ysgwydd a gweddill y wisg neu gweddill i fraichau mewn. Felly, os ni'n cau yr rhan yna i ffwrdd gyntaf, gallwch chi roi lŵp bach ar y top fyna, a'r un peth ar y gwaelod fyna i ddangos bod llewis gyda fe. Gall hwn ddod lawr ychydig bach, a wedyn mae gallwch chi gael yr ysgwydd yma yn dod o gwmpas ffordd 'na wedyn. Does dim eisiau cysylltu unrhyw arall lan fyna, gallwch chi adael hwnna fel ma fe. Yr unig beth falle byddwn ni'n neud, fel bod dynnu rhyw ffram fach taclus ar y gwaelod, yw gallwch chi ddod â hwnna draw i gyffwrdd y llaw, a gallwch chi ddod â hwnna draw jyst i gyffwrdd ochr i gorffa fyna. Felly mae Dewi Sant wedi i greu. Mae gyda ni dal ddigon o le ar draws y top a mae gyda ni dal ddigon o le lawr fan hyn. Felly y cam nesaf, fel wedes i, yw ni'n mynd i trial ffitio mewn yr Eglwys Gadeiriol. Felly fan hyn, os newn ni yn weddol agos nawr i y ffon ei hun, newn ni roi llinell fach syth yn dylan. Does dim angen mynd uwch lan yr ffon. Wedyn, gewn ni
linell arall yn dod lawr. A wedyn bach yn agosach trwy hyn, gawn ni linell bach arall yn dod lawr. Okay? Falle be gallech chi wneud yw rhoi y ddau gynta ychydig bach yn fwy uchel lan yr trydydd un. Okay? Felly mae'r ddau yma ychydig bach yn uwch na yr un ar y dde. A be gallwn ni wneud wedyn yw mynd ar draws yn fflat ar gyfer yr un yna, a wedyn jyst dod lawr ychydig i'r un ola yna. Okay? So dyna dŵr yr eglwys. Wedyn, bydd dyn ni rhyw fath o do yn dod draw fan hyn, felly gallwn ni gael rhyw fath o siap bach fel yna. So dod draw ti hanner ffordd a lawr, a gall hwn wedyn gael ei gysylltu gyda gwaelod hwnna. A gallwch chi fynd ar draws fyna. So dyna do un rhan o'r adeilad ei hun. Okay. Wedyn, felly ni gario ymlaen gyda hwn, a mynd ar draws ychydig bach. Okay, gallwch chi fynd ar draws yr holl ffordd os chi moyn. A wedyn, be ni'n mynd i wneud yw dod lawr ychydig ar y tro. Okay, a fel artist, does dim rhaid i chi gael ei edrych yn union fel yr Eglwys Gadeiriol, jyst bod yn edrych fel Eglwys Gadeiriol crand cyffredinol. Dwi ddim yn gwneud gwahaniaeth, ond ni'n gwybod bod yr un yn Ddewi gyda'r tŵr yma, a gyda rhan fach sy'n mynd nôl yn eitha pell. Os mae fe'n eglwys enfawr mewn gwirionedd. Okay. Nesa, be ni'n mynd i wneud yw, mae eisiau gorffen y rhan yma bant, cyn bod ni wedyn yn gallu addurno gyda y ffenestri ac yn y blaen. So felly be newn ni, yw sy'n ni'n dod fyny ychydig bach fanna, i'r un lle aethon ni tro diwetha, a wedyn gall hwn fynd ar draws hefyd, a gall edrych lawr os chi moyn. Okay. Wedyn, y linell yma nawr, ni'n gwybod bod hwn yn gallu mynd lawr nes bod yn cyffwrdd y to ar yr ochr yna. Wedyn, yr addurno yma, ni'n mynd i dorri y tŵr mewn i ryw 3 bocs fel yna. Ond pan chi'n cyrraedd yr ochr, mae eisiau fynd lawr ychydig bach hefyd. So, jyst i ddangos bod hwnna rownd y gornel. Gallwn ni ychwanegu ffenestri. Gallwn ni ffenest. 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 Un o dan y llall. Gallwch chi wneud yr un peth ar yr ochr. A sylwch ar yr ochr, mae y linell ola jyst yn mynd fyny ychydig bach. Dwi ddim cweit yn linell syth gwastad fflat fel y rei eraill. Fe allwn ni roi tops ffenestri fan hyn. Ac os yn amlwg, gan bod ni ar waelod y dudalen, ni ffili dangos y wal gyfan y ffenestri cyfan. Ond chi'n gallu gweld nawr fel mae fe'n dechrau edrych fel eglwys ychydig bach yn fwy realistig. Fe allwn ni gau y gwaelod i ffwrdd, so sim rhaid i hwn fod yn linell syth. Just un sy'n mynd ar draws. Os oes dal gyda chi lot fach o le fan hyn, gallwch chi fynd draw a byddwn ni'n gallu addurno'r yna gyda cwpl o goed ac yn y blaen nes mlaen. Okay, so os oes gyda chi mwy o le fyna, byddwch chi jyst yn mynd yn hirach, yn bellach draw. Os oes gyda chi llai o le fyna, falle bod chi'n gorffen ar bwys y wal, mae hwnna'n iawn hefyd. Okay, nesa, fe gewn ni linell bach i dorri'r un yma i fyny, a wedyn gallwn ni roi, unwaith to, jyst dim ffordd iawn o wneud hwn, jyst rhywbeth bach i wneud ei edrych ychydig bach yn fwy addurniedig, ychydig bach yn fwy crand. Okay, gallwch chi roi rhywbeth bach fel yna i mewn fyna. Sdim rhaid i chi roi manylion i'r ffenestri, ond os hoffech chi, gallwch chi roi ychydig bach o linellau fyna falle. Dwi'n rhoi 2 linell fyr, 1 linell hir yn y canol, math o beth. Gyda rein, jyst i gael bach o amrywiaeth, gallwch chi gael y llinellau mynd ar draws gyda'r rhain, falle. A unwaith to, y llinellau ar yr ochr yn mynd i lawr am ychydig bach, okay? Mae eisiau ni, to ddim cweit yn edrych yn iawn ar y funud, mae eisiau ni ychwanegu chydig bach fwy o fanylder lan fan hyn. So, ni'n mynd i ychwanegu darnau bach, fel bod ni'n gallu rhoi rhyw fath o ffram bach ychwanegol. A wedyn, be ni'n mynd i wneud yw rhoi cwpl bach o
ddarnau mynd i fyny fel hyn yn y cefn. A nawr, dwi'n weddol hapus gyda fel mae hwnna'n edrych. Jyst ddim eisiau ychwanegu llawer mwy. Yn amlwg os ych chi moyn, neu bod chi moyn neud ei edrych yn union fel yr Eglwys Gadeiriol go iawn, cerwch chi ffeindio llun ar y we a mae croeso i chi i gopio fe. Reit den, ni'n mynd i roi chydig bach o goed mewn nawr. Felly, jyst ar draws y to fan hyn. Jyst newch cwpl o fel goed sy'n siap cwmwle, nes bod chi yn cyrraedd eich gwaelod chi fan hyn. Does dim rhaid mynd i fyny'n uchel iawn. Chi'n gallu gweld gyda fi fyna, dwi wedi cyrraedd felly lefel cyntaf math o beth o'r tŵr. Mae dal tipyn bach o le gyda fi ar ôl. Ond, be ni ddim eisiau yw bod gormod o led yn i'r ôl fan hyn. A ni eisiau trio wneud y top i fod yn le haws heb ryw siapiau mawr dwl lletwyth i fynd lawr fan hyn ar gyfer rhoi yn geiriau ni mewn. So felly beth ni'n mynd i wneud nawr, unwaith chi'n hapus bod chi wedi rhoi'ch coed mewn, rhowch 2 heinen o gymylau. Felly, i wneud hwn, mae'n siŵr fod yn syniad eitha da mynd fyny gynta. So gallwch chi fynd i fyny yn agos i dop eich tudalen chi ar yr ochr yna, a'r un peth ar yr ochr yma. So ni wedi gwneud ochr chwith ar dde nawr. So mae dde wedi gwneud, mae'r chwith wedi gwneud. Byddwn ni'n cysylltu rein ar dros y top hefyd, ond cyn ni, gan bod ni fan hyn jyst i orffen yr ochrau, dwi'n mynd i roi cymylau. Ni'n mynd i wneud cymylau yn union yr un ffordd eithon ni y coed, ond yn lle bod nhw yn rhyw fath o hanner cylchoedd bach, maen nhw nawr yn mynd i fod yn hanner cylchoedd, neu'n gwarter cylchoedd ac yn y blaen. Ychydig bach wedi ymestyn am ydy'r lle mwy. So, meddyliwch ble bydde hwnna'n mynd, mae'n mynd i ddod nôl o'r ochr yma, a falle bod e'n cario ymlaen fanna hefyd, dibynnu faint o le sydd gyda chi. So, dyna'r haen cynta o gymylau. Wedyn, yr ail haen, a hwn yw'r un pwysig, i chi moyn wneud hwn nawr fel bod e'n mynd ar draws yn weddol o lefel gyda top y tŵr a top y ffon. Mewn fan hyn yw'r llefydd gweitha o ran trial ffitio geiriau, felly dyn ni ddim eisiau wneud e. Mae croeso chi gael y cwmwl yn mynd just uwch ben top y tŵr os yw e'n haws. Bydde hwnna'n gweithio'r un mor dda. Felly, ni'n edrych ar lefel y tŵr. A to, pidwch trial mynd yn rhy fancy neu'n rhy fan. Unwaith chi'n cyrraedd fan hyn wedyn, meddyliwch ble bydd y cwmwl yn mynd, felly bod e'n mynd lan ychydig bach fel wedes i, felly bod e'n cyffwrdd y ffon, felly bod e dros y ffon. Ni nawr wedi cyrraedd pen Dewi, a dwi'n weddol hapus dy hwnna nawr. Mae gyda ni 2 hein yn y gwmwl fel byddwn ni'n gallu lliwio mewn 2 shade bach gwahanol iddo fe, ond y peth mwyaf pwysig yw mae dyn ni stribed ar draws y top nawr sy'n llawer haws i ychwanegu geiriau. Felly, gallwn ni fynd ar draws y top yn wibbly wobbly. A ni'n gallu rhoi'n geiriau mewn. Ar geiriau, ni'n mynd i fod yn ysgrifennu mewn fan hyn, yw Gwnewch y Pethau Bychain. Gwnewch y Pethau Bychain, sef beth byddai Dewi Sant wedi dweud. Felly, mwyn gwneud hwnna, dwi'n credu bod eisiau rhannu hwn mewn i 2. Felly, 2 stribed. So dyna'n 2 stribed. Ni trio cael nhw rhywbeth tebyg o ran uchder. Bod ddim un yn enfawr a'r llall yn rili denau. Mae fe'n mynd i fod yn haws i chi os yw 2 nhw rhywbeth tebyg, ond does dim rhaid i chi gallu una'r syth yn amlwg. Felly, gwnewch. Ni'n mynd i fynd 1, 2, G-W-N-E-W. Mae ni'n C. Mae gyda ni'n H. A wedyn mae gyda ni'n Y. So G-W-N-E-W, C-H-Y. Mae hwnna'n golygu bod eisiau 8 bocs arnoch chi. Does dim rhaid i chi gael pob bocs yr un maint fel wedes i. Os chi eisiau pob bocs yr un maint, byddwch chi'n dechrau yn y canol a byddwch chi'n cael 4 ochr yn y 4 ochr yna. Weithiau mae fe'n neis cael bach o amrywiaeth. Felly mae lan i chi. Does dim ffordd anghywir o wneud e. Yn y bocs cyntaf, rydyn ni'n cael yn G, sy'n edrych bach fel rhif 6.
Gallwch chi liwio y bocs bach na mewn. Os chi eisiau gwneud y llinellau eraill yn fwy trwchus, a llenwi nhw mewn, mae croeso I chi. Dwy linell yn dod lawr o'r top a'r petriol. Y triongl yma yn gwneud I fyny. Gwaelod yn y canol. Dau betriol ar yr ochr dde. Wedi lliwio mewn. Os ydw i'n mynd rhy gyflym I chi, cofiwch, mae croeso chi I wasgu pause ar y fideo yna. So, Gwnewch. Mae eisiau W arall yn ni. Felly, copio'r un cyda. Dwy linell ar y top yn gwynebu lawr ar triongl. Nesaf. Felly, yn mynd ar draws. A os chi'n clywed ar y fideo rhywbeth sy'n swnio fel dŵr, mae hi yn bwrw glaw yn drwm iawn yn studio riliodol heddi. Felly, ymddiheiriadau os yw'r sŵn yn cario i'r fideo. Ni'n mynd I gael petriol yn dod lawr o'r top, petriol tebyg yn dod fyny o'r gwaelod, ddim yn cyffwrdd yn y canol. Gwyliwch nad ydyn yn cyffwrdd. Gallwch chi adael bwlch mawr neu bwlch bach yn y canol, ond y peth mwyaf pwysig yw bod pobl yn gallu gweld bod bwlch yna a bod nhw ddim yn cysylltu gyda'i gilydd. A wedyn yw'r un anodda o ran llythrennau mas o'r rhai ni wedi wneud ar y top. Mae'n dechrau off fel byddwn ni'n wneud I gwpan neu I bedol, gyda bocs sgwar, petriol fyna, a wedyn chi'n gwneud llinell yn dod ar draws, a mae'n goffo stopio mewn llinell gyda ble mae'ch bocs chi'n gorffen. Newch llinell bach y ddwbl, a lliwiwch I mewn. Felly mae gyda ni Gwnewch y, nawr mae eisiau Pethau Bychain. Wel, mae Pethau Bychain, mae gyda ni mwy o lythrennau tro hyn. Mae mwy o lythrennau. Felly peth gorau wneud yw torri yn hanner gyntaf, a ni'n mynd I drial cael pethau wedi rhoi mewn fan hyn a bychain mewn fan hyn. Felly ar gyfer PE, un bocs sydd angen. Achos yn y bocs yma, be fi eisiau chi wneud yw mynd lan I hanner ffordd a ar draws. Mae hwnna wedyn yn creu PE. So mae eisiau T a H arno ni. Chi'n sylwi os ych chi'n rhywbeth tebyg I fi ar ben pen Dewi Sant ar y funud. Felly mae gyda ni Mae eisiau A I gwpan, felly o'r bocs mawr sydd fi rôl, fi jyst yn torri fe'n hanner. Pethau. Dwi'n gadael hwn am fyned, newn ni wneud hwnna ar ôl ni roi'r geiriau, yr llythrennau mewn gyda'r gair pethau. Felly, peth cyntaf I wneud, llinell, mewn llinell gyda hwn sydd ddim yn cyffwrdd yr ochrau, a wedyn dod draw am y dde I wneud bocs, a lliwio'r bocs mewn. Y bocs o dano fe nawr, cofiwch pidwch anghofio am yr un yma. Ni'n mynd I roi E mewn yn y bocs yna, fel yna. T, dod mewn ychydig ar y ddau ochr, a wedyn chi'n mynd ar un ar y chwith, lawr i'r cornel chwith, a chi'n mynd ar un dde, lawr am y cornel dde. Lliwio'r ddau driongl yna mewn I gael T. Nesaf. Mae eisiau H bach arall arno ni, debyg I beth eithon ni lan fan hyn. Felly bocs ar y top, bocs o dan, fel yna. A, mae A yn debyg I neu'n debyg I H ar y gwaelod, gyda y bocs na mynd y fyny. Ond wedyn, beth ni angen yw sgwar bach neu petriol uwch I bennau sydd ddim yn cyffwrdd yr ochrau. Mae hwnna'n gadael a prif lythyren I ni. A wedyn I gwpan yn y bocs ola sydd ni yn y set yma. Just petriol bach hir yn dod lawr y canol. Pethau. Wedyn, mae gyda ni bychain ar ôl. Felly, ni'n gwybod faint o le sydd gyda ni. Ni'n mynd I ffitio un bocs fan hyn
A ni'n mynd i wneud gwrthwyneb i beth eithon ni o'r P. Ni'n dechrau ar y top a dod lawr a wedyn ni'n mynd ar draws nes bod ni'n cyffwrdd y linell yna. Mae'n edrych bach fel Y, ond bydd hwn yn newid i B, Y. Ni eisiau C, H ar gyfer ych, felly B, Y, ych. Mae gyda ni un bocs mawr ar ôl. Mae eisiau ni gael tair llythyren, ond yr un canol yw yr un bach. So mae'r un canol yna yn gallu bod yn un cil. Okay? Ac os I dot bydd hwnna, mae A I dot yn gyda ni. Okay? So dyle fod gyda ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 siap gwahanol. Okay? 7 siap gwahanol. Cynta, ni'n mynd i wneud debyg eithon ni'r P. Okay? Ni'n mynd i gael bocs bach mewn yn y rhan yna I wneud yn B ni. Gwyliwch nad yw yn dod mewn i'r gos gormod, ni'n mynd i edrych bach yn rhyfedd. Y, yn debyg I fel eithon ni draw fan hyn, so yn dod lawr o'r top, a wedyn gallwch chi wneud llinell bach yn dod draw. Os chi eisiau wneud e bach yn fwy trwchus, gallwch chi roi llinell bach arall drws nesaf dda. Ych, wel, ni'n mynd I fynd a roi C mewn fyna. Hy, ni wedi gwneud sawl hy yn barod, felly mae ni yn mynd eto, top a gwaelod, ddim yn cyffwrdd yn y canol. A, ni wedi gwneud A hefyd, felly petrial ar y gwaelod yn pwyntio fyny, a wedyn bocs uwch I benna, fel yna. I dot yn hawdd dros ben, ni'n rhoi bandyn bach mewn fyna a'n lliwio'r bandyn mewn, peidiwch lliwio'r dot mewn, a wedyn yn ni orffen, fel ni wedi wneud, yn debyg I yr A, neu Hy, mae yn bach dyn ni draw fan hyn yn barod. Ni jyst yn ein siŵr bod gyda ni hwnna fyna. A dyna ni. Y cam nesaf yn amlwg yw lliwio. Na I adael hwnna fyny I chi. Ond gwnewch y Pethau Bychain, neges Dewi Sant i'r byd. A os ych chi digwydd bod yn gwneud hwn ar Ddydd Gŵyl Dewi, mwynhewch eich diwrnod. A diolch yn fawr I chi gyd am ddilyn y Dŵdl. Welai chi tro nesaf.